salgwra Tripura hangkhor police tabuk sikok tei Dakat romna bagai naikoli tongkha aboni bagai hangkhor police super ni naikol mungo kotor officer rogno tui no tabukhe constable tei SPO rogno tui bo ri kufur chumrui naikol mung khlai tongkha kaisa bodol abodol berai naikoli sikok tei Dakat no romnai bagai nokhorka teisa dalbidal thanani OC rok tabuk sikokni uklogo khachigi tongkha teisa sikok rok salbrum no hangkhorni dalbidal thayo mani khogoi police no saklai tongkha borok bo amchai rogono tongoi tongo mungsa thai rogo kharei thangya hanai aboni bisingo Kwrak salni horo Churaibari thana bai khobjak Nodiapur Shonichora kami panchayat ni 2 nong ward ni simi Dakat Nazim Uddin bai sinilaijak Noor Islam no romkha police rok lai Thanai March salo amchai no kaisa Dakat khwlaimani patimung patikha a patimung bai gwdaljak tongmani Noor Islam Swrang salo bono remand nawoi Dharmanagar hangkhor tei daira adalatoti sajaknai hinui saka Churaibari thanani officer Somresh Das Bureau report Kwrak